Town Production. Osanobua ma ovbi ẹse wi, ovbi Ẹdo ne gelegele. Ha! Ighian zẹ do, ighian zẹ do, a ma zẹ wọ ọmwa evba wi nẹ o. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, I vbe rre ovbi uwa, I ke suẹn wa vbe vbene ghẹ khare. I vbe rre ovbi uwa, ọtiẹn uwa, ọse uwa, ọmwa ne uwa rẹn kakabọ, Osazẹmẹ ne ovbi Ẹdigin. I rre na wẹ do kpọnmwẹ uwa, wa hia ru ẹse vbe iyobọ ne uwa rhie mẹ, ibude ne uwa vbe rhie mẹ, uhunmwu ughan ne uwa gie gun mwẹ, wa hia ru ẹse. Emwa ni vbe gha video mwẹ, emwa ni vbe gha ẹre, emwa ni vbe gie uhunmwu ughan gun mwẹ, emwa ni vbe subscribe, wa hia wa ru ẹse. Ne ọ ru ne uwa ghi vbe uwa, wa ghi deghẹ iyeke, odaro odaro, ẹre uwa khian gha la ghe vbe eni Jesu Kristi. I na wẹ ne I vbe do rhie ibude rre. Emwa ni bun ye vbe gu mwẹ wẹ iran ho ne I gha ru ẹvbo ebo. Eso vbe na vbe do tama mwẹ wẹ, deghẹ ima na vbe gha ru ẹvbo ebo ne I gha gbẹn ọẹn, so that emwa ne ẹ họn ebo iran vbe gha tie ẹre. Kherhe kherhe nọ, ẹtin Osanobua ma gha re vbe sẹ evba nii. A na ghi vbe miẹn wẹ rhunmwuda video ọghe imẹ na, ọghe Ibude TV na, ọ ghi vbe zẹ uwẹ ya ru Ẹdo wẹ ne ẹ họn, u na ya ru Ẹdo, emwi na wa, ọ vbe ma, ma ho ne Ẹdo gha hin usi. Ma sẹ ẹvbo ọvbehe ne Ẹdo, a na sẹ ẹvbo ebo, iran mu ke ima, wa ya ru ẹvbo ima, wa ya ru ẹvbo ima. Odẹ ke odẹ ne ima vbe ya hia wẹ ne uwa vbe ya ru ẹvbo ima, wa vbe ya ru Ẹdo ne uzọmọ. Ẹdo ẹvbo ne ọ rhiẹnrhiẹn ne ẹvbo na ho na ru ẹe nọ. Wa ya ru ẹre, ne a vbe miẹn wẹ rhunmwuda video na mẹ a ghi vbe a guan, wa i gha họn. Ọ kakabọ ye mwẹ, isọghọ ọ kakabọ vbe ye ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo, uku akpọlọkpọlọ, ẹwa Emokpogieva. Ọ kakabọ ye ẹghẹ ẹvbo ni bun te ima hia ghi zẹ Ẹdo, ọ kakabọ ye ẹre. Wa ru ẹse, wa dọmọ, wa ru ẹse kakabọ. I ghi ka ta vbe ẹdẹrriọ wẹ mẹ a rhiẹnrhiẹn Hausa, ọ ye unu fi osisi, ọ wẹ to madalla. So, wa ru ẹse o. A na suẹn gha miẹn Friday, miẹn Saturday, miẹn Sunday, miẹn Monday, miẹn Tuesday vbe ọdiọn wẹ, uwẹ ghẹ ẹvbo khian ghi biẹka. Ọ gha khian miẹn ọdiọn wẹ, avbe ni nọ kọ ma miẹn ọdiọn, ovbi mwẹ ni avbe ovbi ọdiọn wẹ, Imafidon. Ehẹn, avbe egbe ni vberriọ, Osabohin, Imafidon. Ẹ, ọ khẹke ne ọdiọn wẹ gha khuẹnniẹn. Ẹ i Friday, ẹ i Monday, rhunmwuda wẹ ọdiọn wẹ ẹvbo, ọ loghan ne ọdiọn wẹ idun, ọdiọn wẹ ẹvbo ẹ i guan kan na. Wa dọmọ ni wan. Emwi khian do guan kan vbe na na gha re enọkan amwẹ. Amwẹ, ọnii ọvbokhan ima, amwẹ. I vbe ka ru video ọkpa nẹ nọ kan ni, ima, ọ ma fo rhunmwuda wẹ I ma ho ne ọ gha tan gbe. Ne imẹ khian wa do guan kan nian wẹ, ne I guan kan vbe ọnii na gha rrie iyobọ, I na ọvbokhan ima. Ne ọ kakabọ wa rhie imẹ orhiọn egbe, ne ọ kakabọ wa balọ mwẹ egbe, ọre avbe amwẹ ne ẹguae rhie uyi ne ọdafẹn iran. Ẹ i re emwi ne ọ gbae, ọdafẹn ọmwa ọre uhunmwu ta ọghe ọmwa. Uyi ne ọ khẹke, ọ khẹke ne a gha rhie ne ọdafẹn ọmwa. Ọdafẹn ruẹ gha wẹ ghẹ emwi ye emwa, evba ni wẹ ho ne uwa rrie. Ọdafẹn ruẹ gha wẹ ne u ghẹ ru emwi na na, emwi ni ọ khọn wẹ ne uwẹ ru. Emwi na ni emwi ne ọ gbae, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, emwi ne ọ ma, ẹ a gie ima mu, emwi ne ọ ma, ẹ a gie Ẹdo mu. Ne ọ ghi wa sọnnọ imẹ vbe uwẹ re, ọdafẹn ruẹ rhie iyobọ nuẹn, ọ wẹ ne uwẹ ghẹ gha rrie oya vbe ẹvbo ima, ima wa rrie oya vbe ẹvbo ima o, na ne usẹ ghẹ gha sọ, ne oya ghẹ gha rriọ vbe ẹvbo ima, ọ i mu uwẹ a die ẹvbo ebo. Wẹ gha sẹ ẹvbo ebo na, ọ do khian wẹ na ghi tie ọgbalegbe ne ọdafẹn uwẹ kugba kẹghẹ ne uwa ya mwẹ ẹzọ. Ọ do khian ne uwẹ na ghi tie ọgbalegbe ne ọdafẹn uwẹ kugba kẹghẹ ne uwa ya mwẹ emuẹmwẹ. A vbe miẹn owa na na mwẹ emuẹmwẹ ra? I vbe ka tae vbe ẹdẹrriọ wẹ ẹmwẹ gha ye vbe igie owa, ẹ unu na ya tae. Unu a ya tae, ẹ ne uwẹ ghe wẹ rhunmwuda wẹ, wẹ sẹ ẹvbo ikpotoki nẹ nian, ra u sẹ ẹvbo ebo nẹ nian, ọdọ ne ọ mu uwẹ a khian wẹ ghi ọre. Emwi kherhe a wa sunu, uwẹ, uwa tie ọgbalegbe nẹ, ogho ne u khuẹ hin owa rre, ne uwa khian uwu ọkpa, a i gie ima ne Ẹdo mu egbe emwi vberriọ. A i gie Ẹdo mu egbe vberriọ, emwi ne ọ ma, ẹ a gie ima mu. Ẹzọ kherhe a wa sunu, wẹ wa la social media, Uwa ya suẹn iran so, erriọ ọdafẹn wẹ ma wẹ na o, erriọ ọdafẹn wẹ wẹ nọkpa o, ọdafẹn wẹ fi wẹ, a fi ọvbokhan na emwi. Ọdafẹn wẹ fi wẹ emwi o, wa tie ọgbalegbe ne ọdafẹn o, wẹ, vbe uwa na miẹn avbe uyinmwẹ dan na ẹn. Mẹ yin vberriọ vbe Ẹdo, ọ kakabọ rhie ọmọ rhiẹn egbe, ne a na miẹn wẹ emwi kherhe wa sunu ne ọ dọ vba mwẹ, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo mẹ kha na, ọ ghi rhie eghọn ma mobọ kan mẹ vberriọ. Emwi kherhe wa sunu ne ọ dọ vba mwẹ, uwa tie ọgbalegbe, u tie ne ọdafẹn ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa. Emwi ne ọ gba ni khian, a vbe miẹn vbene ọ ba sẹ. Ẹghẹ ne ẹdẹ ọdọ vba mwẹ na mu mwẹ mu ẹmwẹ, ọ na ghi ba gbe, okhuo ni rhie ukpọn, ọ rrie odaro etiẹn ọdafẹn rẹn, ọnii okaro. A na ghi ghe wẹ ọ ghi yo odaro vbe ọtiẹn ọdafẹn rẹn, a kevbe hia na hua dọlọ, na hua dọlọ, ọ ma de yọ. Evba ne ọ ghi ke kpa, wẹ ọ ghi ke kpa gha rrie odaro emwi biẹn. Ẹ ne emwi kherhe wa sunu wẹ ẹzọ, ẹzọ na kha na, ẹzọ ne ọ ma vbe sẹ emwi rhọkpa. A wa tie, u tie ọgbalegbe, u tie olakpa, u tie ne ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ẹ i emwi ne ọ gbae, ẹ i emwi ne ọ gbae. Osa ne oghodua khian egbe yọ na, ọba ẹwae khian egbe yọ na. Wa ghẹ gha ru emwi ne ọ gha rhie ekhue gie ima ne Ẹdo. Wa ghẹ gha ru egbe emwi vberriọ, ẹ ghi tie ọgbalegbe ne ọdafẹn, anything na sọnnọ wẹ, emwi rhọkpa na sọnnọ wẹ ne ọdafẹn wẹ ru, u tie ẹre tota, ẹmwẹ gha ye vbe igie owa, unu a ya tae. U tie ẹre tota, u bu ẹre ude ọdọ mwẹ, egbe ne egbe nana, ẹ ghi ruẹ, ẹ i ye mwẹ o, ẹ ghi ruẹ. Ọ ma na ghi vbe họn, u do wa ta si gba va gba ha, ọ na ghe ọ ma họn, u ghi tie emwi biẹ ọre, u vbe u ta miẹn iran vbe uyinmwẹ ne ovbi uwa yin o, I gu ẹe guan ẹdẹrriọ, ọ ma rrie. A na vbe miẹn wẹ emwi biẹ ọre ghi gu ẹe guan, ọ ma họn. Deghẹ a i miẹn eke na khẹ mu ugbo sẹ, a kevbe na rhie iyan tọn, ọ i miẹn eke na ghi guan sẹ. A i ke miẹn wẹ, do wẹ a ghi wu ghi rọnmwẹ ọdọ ghe egbe wọ wẹ, ise emwi ughan ọre vbe ni khin. Ẹ ne uwẹ tie ọdọ, tie olakpa, ọgbalegbe, ne u tie ne ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa, ra ne uwa gha mwẹ mu ẹmwẹ, ne uwa gha mwẹ ẹzọ kherhe, a wẹ, wẹ bu ọdọ vba mwẹ, a bẹ owẹ ẹzọ yi. Ne uwa gha mwẹ mu ẹmwẹ kherhe, wẹ wa kpa wa rrie uviẹn ne ebo tie social media, u ya suẹn iran talọ, erriọ ọdafẹn gbe uẹ, erriọ ọdafẹn ma rọ na, erriọ ọdafẹn hiọ ye owa, erriọ ọdafẹn wẹ mwẹ igho, erriọ ọdafẹn wẹ nẹ ye owa, erriọ ọdafẹn, aya, ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Ọna kakabọ rhie imẹ orhiọn egbe vbọ, wa ghi ma fi werriẹ, ne a miẹn wẹ aho ẹmwẹ ọmwa gha rrọọ ẹbu ọdọ vba mwẹ. Avbe ikhuo ni do egbe ẹki vbenian na ni, egbe ọre iran vbe mwẹ emwa vbe ore ne ọ khama iran wẹ, a, wa mose, wa ye lẹkulẹku, wa ye ẹmwẹ, mẹ wẹ wa ye ẹmwẹ. Iran na khu ruẹ hin owa ọdọ rre nẹ, iran rhie ruẹ ye owa. Ne ọ gha rhie okhuo ye owa, ọnii ọ lọghọ. Ne ọ rhie okhuo la ukpo ne ọ ya lẹlẹ ru emwi ne ọ ma khẹke ni, ọnii lọghọ. Ne ọ do rhie emwi iran mu hẹ ni ne ọ mu ye owa, ọnii ọre ẹmwẹ ne ọ rrọọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa lahọ wowo. Wa gie ima gha ru emwi kugbe zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ẹzọ na i gha rrọọ, emwi na rrọọ, a i ko ye unu tae. A i ye unu tae. Wa ni ikhuo, wa i tie ọgbalegbe ne ọdafẹn uwa. Wa ni ikpia ni wa vbe ye ọdafẹn uwa, ọvbokhan uwa khian, eke ne a na ru ẹmwẹ ne a gbe kpa hẹ, ọ wa ta ẹmwẹ kherhe ubi gbo, ọ wa ta ẹmwẹ kherhe tota vba, ọ wa ta ẹmwẹ, wa la wowo. Wa gie ọdọ vba mwẹ ya ku, ne ebo tie, ne na tie aho ẹmwẹ ọmwa, ne ebo tie love. Ne ọ rre ẹbu ọdọ vba mwẹ, ne ọ gha rhiẹnrhiẹn. Emwa vbene ya ro ghi ma wẹ o, uhunmwu ni erriọ igho ne uhunmwu mwẹ gha ye, vbene uhunmwu mwẹ ni ye, erriọ igho ne uhunmwu mwẹ gha ye, erriọ khẹke ne ọ gha ye, ne ọ wa ka ima ni rhie Ẹdo ni rrọọ, ma ni sese isi ni rrọọ, erriọ khẹke ne ọ ye, ne ọ gha ma, ọ gha ye ima ni ya aro bẹghe ẹre, ọ gha ye ima ni ye aro bẹghe ẹre, ọ gha ye ọba mwa, gbia, a họn ẹvbo ne ọ gbinna vbe bus, ivbi Ẹdo. A họn ẹvbo ni gbinna vbe train station, ivbi Ẹdo. A họn ne ọ gbinna vbe uwẹki, ivbi Ẹdo. Wa lahọ, wa gie ima do uyi Ẹdo yi. Ma mwẹ uyi kakabọ ma ni ivbi Ẹdo. Ma mwẹ uyi. Wa gie ima do uyi Ẹdo yi. Ne a miẹn wẹ ẹko i gha rhie ne emwi bi ima. Emwa ni ya aro ghi ima, iran ọ gha dian wẹ o, akpawẹ Ẹdo yin kere nian. Egbe vbe yọ ma khẹke. Emwi ne ọ khẹke nọ nian, akpawẹ Ẹdo yin kere nian. Wa dọmọ, I gha vbe fian ẹmwẹ mwa, ne ghẹ do tan gbe vbene I kha ẹdẹrriọ. Ọ gha tan gbe, ẹ ghi vbe ma, esan vbe ọ bun gbe, Ẹdo i yẹdẹ, ọ gha bun gbe, ẹ ghi ma, ne ọ vbe, ne I wa vbe fian ẹkpẹn vbe mwa, ne a miẹn wẹ wa gha re, wa subscribe, ne ọ bun ne ọ bun dee, Ibude nọ o, u na vbe ghe wẹ ọsọn nọ wẹ lahọ ghi fua ne u rhie mwẹ la owa, rhunmwuda wẹ abọ ọmwa dee a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe ọre nọ. Oya, ẹ a ya sinmwi ẹvbo ọmwa, ẹ oya mwẹ do ni do na, ẹ i te mwẹ iwinna, ẹ i te ma miẹn emwi ne I khian ru, oya, ẹ a ya sinmwi ẹvbo ọmwa. Ne Ẹdo gha ma, ne use do gha ma, ẹ i ma ye, ẹ oya mwẹ do nọ na. Wa lahọ ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ghẹ gi ima i gha rhie ekhue rrie owa, wa ghẹ gi ima gha rhie ekhue gie ọba mwa, wa ghẹ gi ima gha rhie ekhue gie Ẹdo, wa gi ima ye obọ ima ya dọlọ emwi ima yi. Ne ọ gia ta wẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ne ọ wa khian na, wẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ khian vbe ore na, ẹre ne ọ ma ne ọ rrọọ, but wa gie ne ọ khian vbe ore ne ọ gha re ne ọ ma, ne ọ gia ta wẹ ivbi Ẹdo, iran ye owa ebe gbe, ivbi Ẹdo, iran gua gba ọghọdọ, ivbi Ẹdo, iran gua gba ọgha mwẹ, ivbi Ẹdo, iran gba ọghe ivbi iran gbe, ivbi Ẹdo, iran gha gui, a họn, ọ gha ye vberriọ, ọ gha rhiẹnrhiẹn, ọ gha ma. Emwi kherhe, u wa la ọviẹn, u ya na ọdafẹn, u ya na erha ọdafẹn, na iye ọdafẹn, u ya na ọvbokhan ruẹ. Ee, ivbi ọkpa ẹdẹrriọ, mẹ di tale ẹse ọ na sunu. Make una no marry Benin women, what is that? Then, ba tie ni. Igbo ni ma gba. Wa lahọ ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Wa ibude rhie rre o, ọ gha ye owa, wa ghi rhie. Ọ ma vbe ye owa, wa ghi rhie fua. Wa gi ima hia ke odẹ ke odẹ ya ne ima to ye Ẹdo mu. Ẹdo to the world. Ọba mwa gha tọ kpẹre, Ogidigan gha tọ kpẹre, isẹ. Okpogho ni ye mwẹ ghe ne ọ biẹ mwẹ, okpọmwa gha kaba ghe ne ọ biẹ mwẹ, uwu Ẹdo ne ọ ba ye khian ke sẹ ladian o.